Ramchung ramleng in a rak kan zohtu, tha kan petu nan zapi cung kan lung. Kei ka min cu Salai Bai Thang ka si, The Chinland Post in si. I atu ahhin interview tonbiaruahnak bantukin chung mithi lei chungkhar a nute simi Pi Lily Sui he Lily Len he tu Sui Hlei a konglam siseh, Malaysia lei in an ratnak kong in nizan zan deilei 4 ah an vui, Thantlang thlanmual ah an vui khawh cang ti zong kha kan theih caah khan a nute sinin zapi theih awk ṭha tiah ruahmi pawl tlawmpal biahalnak kan rak ngei lai. Atu Sui Hlei Zial ca zong ah hin The Chinland Post nih komi fan in online in vulnak bawmhalnak kan tuah i a rak kan zohmi a rak kan zohtu hna zong nih nanmah le ti khawh cio ti kha nan kut rak samh cio ding in kan i sawm hna ti zong kha hika hin van chim hmasa ka duh. I ka nu, mithi nu a konglam le zeitindah an chungkhar khuasaknak kong tlawmpal na van kan chim kho hnga maw? Nangmah zong zeitindah nan i pehtlaih timi kha? Eh, keimah cu Seihlei Ṭial a nu u ka si. Le Seihlei Ṭial te unau rual hi pa pahnih an si, nu pahnih an si le Seihlei Ṭial hi upa cem changtu a si le a hme tein an nufarual tein ngakṭah an si. A pa kha nei loin an nufarual tein an hmei. Thantlang khua i khuaruat vel ngei vialte zong hin an dawt hna. Cun khati te khan khua an sa le tang sarih te a kai lio ah hin nunu kan sifak tuk, kan har tuk le Malaysia te ka kal ve ko lai a ti le kal hlah kan ti zong ah khan an si can ning te zoh te khan ai thawh dah kal. Pathian nih a dawt le cu hlan cu a nu le a ṭa le tete hi Pathian nih a dawt le Pathian a duh tuk ve le Pathian nih thluachuah a pek le khua caan ah ting khat te hi ti bantuk te hi a hon kuat hna le cucu an nu farual te hin khuasaknak ah hin ka le in hmuh khawh lo caan tete ah kan ram a har caah hlawh awk zeihmanh kan nih cu um lo le an hlawh khawh lo caan tete hin fang te ni cawk le cu tete cu an nung le a u le a nau a zohtu cem hna cu Sui Hlei Ṭial hi a si. Tuchun tu ni ah Sui Hlei Ṭial cu a hme tein Pathian a duhmi te hi kan hnangam cemnak si. Bawipa a duh tuk ruangah nihin ni zong ah ramkip nan dawtnak hi a si. Pathian nih nan thinlung a rianṭuan vial le nan dihlak a theitu, ramkip ah kan dawtu le kan zohtu vialte pumpak hi Pathian nih thluachuah le za le sansaunak zong in pe ko hna seh ti hi ka duh, kan duh ko. Nan dihlak caah thlaza hi kan cam. Atu ahhin amah Sui Hlei Ṭial cu khati te khan an hong um tikah khan lungrethei le vansang tein kuli te cu a ṭuan le dam lo lawng te khan ai chung cu a lu hna hi khua caan ah rai mi a ka fan ni khat nih cu rian ka ṭuan kho lo a ti. A va hmuhmi nih khat te hi a hon kuat tawn hna atu cu a kuat khawhnak hnga lo zong cu sau. Cu tikah atu tan ah hiti hin inncung tein cun a tla le thihnak a van tong tikah hin a nu he atu hin rawl zong ei kho lo, a molh bak khan a molh le zan zan ah le zan khuadei te kha kan chungkhar he ho upa ngakchia hi kan um lo, doi tiang bak min an kan ṭhutpi le zan khuadei ṭah an khua kan doi. A nu le ni a thlan te zong kan kal kho lo le inn lak te in mi inn leng te in zan khuadei kan ṭap. Cuticun kan fanu Sui Hlei Ṭial cu ramchung ramleng nan dawtnak le Pathian dawtnak thawng tein kan sin te cu a phan le na chim mang in zahan zan nazi 4 ah a ruak te a voi hnihnak ai simnak kha a si le kan thih ning le a tuar ning le a zazawn kan ruah tikah han Thlantlang khuapi zong hin inn a celh an celh lo. An nu farual an zoh hna zong an zaang an fak tuk. Atu zong ah hin a ṭa upa cem Duh Lian Thang a si. Cute le Sui Hlei Ṭial a pu le a nau le zong kha erhmi chungah kanmah chung pali te kha an si le zing ah rawl kan chanh hna, zan ah rawl kan chanh hna. Kan chanhnak hna nih le hla tuk a ṭa kha kha tluk i zahan a farnu te ruak cungah khan Sui cu a ruak kha mi nih khan lak kho ṭhut ti lo le nanmah te khan chungkhat nih khan i zoh hau er hau si an ti tikah a ṭa chuahpi a ṭa upa cem te kha zang khuadei a ṭah bu te a far ruak te cu anmah nan fim. Zan khuadei te it lo in an um. Atu zong ah an nu farua zeitin hme an nung lai aw kan ti hi ka hin keimah nih le ka khup khup nih a fak. Cu hlan cu kan har bu tein mumat kan zoh hna atu cu ka khup khup nih a fak. Kan pa nih le asthma a nei fawn, zunthlum a nei fawn. Fale kan nei fawn lo, zohkhenhtu le cawmtu le kan nei ve fawn lo. Kanmah pahnih te lawng cu cun khuasami kan si fawn. Ka naunu hi le dam lo tukmi si fawn ta kan zoh kho ti hna lo le. Hipi an nunnak ding kan ruah hin kan ruah i ka zong hi thaw lo. Kan fanu sui hlei ṭial kan ti le chun he zan he hin ṭah lawnglawng he kan rian. Nihin ni le tu zing ah hin ka fa hi bia na hon chim tikah hin aw maw Pathian an umnak le an sining cio cung ah hi tluk dawtnak hi me hna nu farual cung ah an nei. Ngakṭah le buangro a dawtu lungrethei le vansang a hnemtu Pathian na min thangṭha ko seh kan ti le. Cuticun Pathian cungah lawmhnak lawnglawng he kan chim nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Chaw le van a kan bawmtu fimnak le thiamnak an catang le catialnak le phunphun a kan bawmtu nan dihlak ramdang ummi dihlak hna kan Lai miphun a kan dawtu kan u le kan nau Thantlang khua hmanh ah hi tluk hin fahnak kan tuar le chungkhar dihlak cu upa ngakchia thaithawh zan riah te kan chumh zong ah kan ei kho lo. Rawl loin chunni kan tla lungretheih vansang au khua kan sak lio ah ramdang ummi kan u kan nau nichuah nitlak mi kan fa kan fale kan nau le nan hon dirkamhmi hna kan hmuh tikah hin kan hna tampi a ngam. Nan Facebook phawtmi kan zoh tikah hin kan nun hi a kan hnemh tuk. Kan harnak le kan ngaihchiatnak le kan tuar innak vialte vokvui hmanh tluk loin lamkam hor cu kuak te ah mi zoh awk ṭha loin thih hlan lo roling in chungkhar le techin fapar tiang philh awk ṭha loin kan tuarnak vialte hi nan kan hnemhnak nan biazai le nan fimthiamnak le nan chawva din kan mitthli vialte hi a kan hnawt dih. Sau tuk in ka chim sual ma ka dawt ka ṭa te a sau tuk sual maw? Aw, a ṭha ko. I atu nizan kha zan pakua in tu zingdei lei pali lawng ah khan thlan khan ṭhial khawh ti kha kan thei i maw? Rau minung quarantine lutmi pali lawng cun si ruang zong cu si lai i mah kong kha na van thei tawk zeitindah nan ṭhial nan van ṭhial ṭhan khawh ning timi le zeitluk in dah an i harh timi mu minung pali lawng an si tikah khan na van thei tawk na van ka chim kho hnga maw? E ka van chim la aw. Minung pali te lawng cun si le pakhat hi cu ngakchia nawn te a si fawn. A ṭa kha Du Lian Thang kha a ṭa si. Ngakchia deuh te kha an innkam te ummi pa te si cucun pakhat kha keimah ka naupa a si. Pakhat kha kanmah chung thotho a pate kha si. Mi zong hohmanh um lo kanmah chung te kha an si le. Kha zei kan ti hnga lamkam te i hiti i chiah hi cu mi hmai zong kan khap lo kan ngaihchiat a zual tuk. Virus kan fanu a si lo ning cu Malaysia cozah pi le ramchung ramleng nih an thei dihmi si. Hiti te hin hlonh bu tein kan sin a hung phanmi si. Halkha khua mi Uropi le Chinpi Nepi hmanh nih him tein kan fa an hon thlah ko. Thlantlang khua chuahkehnak le nu le umnak, nu le pa le pi le pu ti le khua le Khrihfabu sin dam tein ka phan lai a ti. A thlarau in ka phan lai ti ai ruah lio ah hi tluk hin tluang te le dam tein a hung tlung le hi dirhmun ah kan dir caah hin kan lung a fak tuk le ṭhial khawhnak hong kan pe ko u a celh kan celh bak lo kan ti zan ah kan i hngilh lo kan ti le kan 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 chat ah Khrihfa chat lei in chairman a kan ṭuan piak ṭhingtu Pu Lawm Bik le Pu Ral Tu Pu Siang Zel nih khan khua khua upa pawl nih khan Auhchozi hmu le dakṭha kha te kha he te an kan lem piak hna. An kan lem piak lengmang hna khan a si ne lo le nanmah nan nau le nan erhmi pawl minung pali te lawnglawng hin zan nazi pakua in hung ṭhial hna seh an ti. Anmah pali lawng an si caah tuhmui tein nan cawh. Cu tikah cu ol tein an co kho ti lo. A kuang nih le lian ve fawn ol tein an thir cawi kho lo le awlokchong taktak in khua cu mui taktak in zan khuadei lai tiang bak khua an sa. An hong tlun pah ah le an motor kha ke kha pil fawn le. motor dang kha headset kan cah ṭhan le khan kal ṭhan si. Midang tam deuh nih va va bawmh hna si le a si kho bak lo ti kha si fawn. Kha tikah khan a kan len piaktu hna nih khan nan min nan thut i ahohmanh minung pakhat zong kan sinah an ra la lo. Pakhat te taktak zong an rai lo, anmah pali te lawng lawng an si lai. An ti ka naupa pakhat kha nangmah nih na zulh hna ko lai an ti le ka naupa pakhat ka naunu pasal nih hin a zulh hna. Nanmah pinah mi hohmanh nan i chap lai lo an ti. Palik he cuticun ka fa zei nun kan cawn ti awk kan i thei lo. Ai zei ti um awk thei loin palik nih zan khuadei cawng in cuticun kan fale nih mitthli he a ṭa le chuahpi a pa le pawl nih mitthli le khang hna phe zan khuadei an i fim. Kanmah innchungkhar cu zan khuadei mit lo it la inn chungah mi inn leng kan va ṭhut i kan ṭah chel kanmah inn te i kan ṭah i khua cuticun khua kan doi. Kan fale cu doi lai an loi bu te zong inn hlam kho lo tein an ernak hna hmun cu a hlat tuk cuka cu an hong kai ṭhan. Thantlang khuapi nih hin a khuan ruah lengmang an zaang an fak tuk. Cu zeitin si rua ti awk kan thei ve lo kan fa tluang tein a hong tlung kan ti ko i hi tluk harnak kan tonmi hi kan ti le khati khan khuapi vantlang zong nih an kan hnem dih an kan ṭahpi dih. Mitthli tla lo le kan ṭahpi lo te hi nu nu pa pa nan um lo. Le cuti te cun khuadei tiang kan ṭhut kan dirnak an i lem an i thawinak cu nan min nan thut hau. Minung pahnih nih nan min nan thut lo ahcun nan la kho la lo an ti hna la kha khan ka naunu pasal le a lemtu kan pu raltu nih khan an min kha an thut. Cu lio ahcun an min kha an thut ruang te ah khan anmah phoih in atu virus zawtnak he committee minung ma zeizat nih khan tuan te khan rak kan ṭhoh khan hna seh law ṭha te khan rak kan bawm hna seh law an min te zong rak kan thupiak ve hna seh law kan fa sui hlei ṭial hi hi tluk in zoh awk ṭha lo lamkam ah rak um hna lo. Kanmah zong nih hi tluk in hin kan ing hnga lo hi tluk lekpek hin kan tuar hnga lo. Khati te khan um ni zan cu pural tu nih khan kan thi a thi kan nun ah nun minung hi tluk bak an kan tuah to hi ka ka cel ti lo a ti le min ka a thut ve. Kha tikah khan zahan a ṭha te kan i ṭhial khawhnak si. Cu ruangah cun ka fale ka ṭa le tu zing ah cun ni ceu dawh te zong ei ti tein kan han hmuh nan han kan chawnh kan hna a ngam tuk. Ka chimmi cungah cun chap deuh awk zong cu kan tem kan tuarnak le kan sining tete chim ahcun a tam tuk hna tam tuk sual lai caan hna kan lak tuk sual hna i le a za rih ma cu vial cu zeitin the sila ka chap ti la maw? Zei kha khatlei khatlei lamkam ah an phum lio kha a naunu a mang ah zan ah khan a mang ah a lang i hika cu ka um huam lo ti bantuk a ti ti kha kan thei la ma kong kha na kan chim kho hnga maw? Hello, ka chim lai ka dawt ka chim lai. Keimah hi a naunu hi dawt ṭha khun si. Malaysia nute ra ve ko ka nau kan ngai tuk ra ko a ti le kal duh hlah nute kan celh lai lo kan ti lengmang lan a u nih cun a cah peng le ka nau kan sifak tuk khom ko kan inn te zong kan i remh kho lo. An inn te cu a chia tuk ah hin a caan phio kan chong mi te hmanh hi minung fa nih hin zoh awk ṭha lo te in khin a chia. Cu tikah cun a nau kha a cah peng le a nau te hi Pathian a duh tuk ve a duh nau te hin an hmet te hin keimah nih hin ngakṭah fa kan ti cu sakat te le angki te hi ka cawk kan cawk piak hna le Thantlang khuapi hmuh te hin cuti te cun kan hramh kan kauh hna. An hong ṭhang lian le an unau te hin thangṭhatnak ah hla hi an sa peng. Sang le zawl zong nih hin an kut te hin an tlaih hna Pathian thangṭhat hi an duh tuk. Bible caan rel hla te hi an sa kha ti te khan an um le. Ani a u kha ti a van tlak tikah khan a naunu kha ṭah lawng lawng kha rian a lang kan hnemh peng. Cu tikah cun lam i ai hren tikah a zan khat ai hrennak a zan khat ai hrennak ah khan a thaizan ah khan a nau dawt ṭhukhun mang ah khan a upa cu Duh Lian Thang a si caah khan ṭa duh tiin an kawhmi a si le ka u hi vawlei chungin a sum cungah hong dir a ti. Dawt ṭhukhun hin zeitik hmanh a bia ngai hmanh a chim kho lomi holh hmanh ah chawnh hmanh ah mi a chawn ngam lomi cutluk i um a thiammi hi si le. Cu nih a celh ti lo le ṭah thluahmah bu khan a hon kan chawnh. Kan hnemh lengmang le kan hnem kho lo. Nunu a hon ti le ka mang ah ka u a sum cung a chuak le vawlei in a hong chuak le ṭa duh ṭa duh zeiti awk ka thei lo. Ṭa duh zeiti awk ka thei lo hong ka la. Ṭa duh hong ka la miupat lan lei te zong miupat lan lei te hong ka tlungpi ko tiah a ti. Tiah khan a chim. A chim tikah khan a chim bantuk tein Susui cu miupat lan lei in an tlungpi taktak. A chim bantuk tein khan cawh ṭhan a si. Cawh tik zongah kanmah kan fale hrenmi hna lila nih an cawh. Cu tikah cun an hong tlun tik zong cu harnak tampi an mawṭaw a ṭhat lo caah an tong. Kha tikah khan a ṭa duh nih cun nute cu a va don taktak le a va latu le a va kaltu cu a ṭa duh hrenmi cu a si taktak. Cu tikah cu a tlunpinak an tlunpinak zong cu mi upat lan tein cun si taktak le kan fanu zeitik khi hme kan zaṭhial kan dawmh lai. Zeitik khi hme kan fanu kan i ton lai kan ngaih tuk ve mi. Kan ti lio ah kan fanu a mui hmanh kan hmu kho lo. Kan fanu zei tak zaṭial hlat lo tein an ka biak lo tein kan fanu cu a nu a hringtu sunghno a nu le kan dihlak a pi le pu le sahlawh rualchan le Khrihfabu le sang le zawl nih lungrethei le vansang au taktak an khua kan sa. Kan fanu a tung ai te a mui kan hmu kho lo. Cu tikah cun kan fanu a nu cu a molh le molh le molh bia lawng te hi a chim le zeiti tuah awk hi kan thei lo atu zong ah hin. Sayamah nu ṭha nih cucu ei tein siang i put he a um ti a hong rawt rawtnak an nei lai lo ti le sayamah nu ṭha nih hetchet te hin a hong thlop lengmang. Nanmah nih le nan dam ṭung lo le nan zoh khawh ve ṭung hna lo le a si khawh lo ti te. Zohtu hna sui thei ṭial zong um ti lo an ti le sayamah pipi zong hin a ṭah nan ṭahpi hna le a naunu dawt khun cu nute na chim ning te kha a tling taktak. Na u cu na chim ning tein khan a lok chung tein an va lak. Mi upat lan tein an tlunpi le an inn te hna zoh lo tein rian lo tein thlanmual lei ah a liam taktak. Nichuah lei na hong tlung le nichuah lei ah hramh a vui si. Nitlak lei in hon helpi le nitlak lei in thlan a lut thatho. Mi vialte vawlei cungah an thi cio, harnak an ton cio. Kanmah bantuk i harnak a tongmi le ngaihchiatnak lungfahnak a tuarmi hi ei an um cio hnga maw? Thlan zong hi thlan hnih hi hrial phung si nain mu. Ka fa hi tuk fak kan i ṭhen hi cu mu. Khuaza vanrang pin an kan hnemhpi kan ti. A naunu dawt khun cu khunte na ngaihchia hlah. Ka chim ding tein khan a si taktak. Na u cu na chim bantuk tein kan sang nih thlan rem tein nan rak tuahpiak le a thlan cu ting li man kan lak lai ting nga man kan lak lai zong kan thei lo. Cuti te cu kan khuasak ning le kan fim ning te cu si le atu zong hi zeiti chim awk thei lo a nu cu a thawh hin tho kho lo le lawkchong le vansang an ke or in an hruai. Cuti cu kan khuasak ning si le kan fanu dawt khun mang ah cun cuti cun a um ko a um ning le a si ning te cu si le dawt khun zong cu a lang le tlang in kan hnemh lengmang na ṭah lawng cu a rian ko le cuti cu tuar a chim ning te cu si ko ee a mang um te ning te cu. Si, ngaihchia ngai si. I atu cu a rauthla in a hna ngam cang lai. A thlarau zong hna ngam cang lai ti khi keimah lei in ka van ruah. I atu Malaysia in Hakha lei Thantlang lei tiang van tlunpi hi tangka dih ngai lai ti khin ka ruah le zeiza hrawng dah tangka fang in hin chim awk phun ṭhami um man na thei kho maw? I atu The Chinland Post page zong in hin atu mithi nu bulnak ca tiah bawm kan hal cuahmah mi um. Hakha lei an chungkhar lei kan theimi cu tangka an har ngai ti kha kan theih caah hin atu a rak kan zohtu unau hna mithi nu Sui Hlei Ṭial caah bul pek kan duh ahcun atu kan live a tang ah hin comment kan pekmi um i ko mi fan in na ti kho tawk dollar fang hra maw fang nga maw nangmah le na sian tawk te kha bulnak pek cio ding zong in khan hika hin kan sawm hna ti zong kha van chim ka duh. Hi ka nu mah kong kha na theih pa cun kan chim piak pa law ka duh pa. Ka fa ka lung a tlau le tu na van chim mi te cu ka khat ten van nolh ta ka lung a tlau e hi. Ka khat ten van chim. Malaysia in Thantlang tiang Malaysia in Thantlang tiang tangka hi nan di ngai lai tiah kan ruah le zei hrawng dah chim awk ṭha cun ti bia khi si. Ka fa na chim nangin ka hon in leh ta lai aw Malaysia in khan an an Khrihfabu ah khan ka fate hi lasak a thiam si lo natein Satu an um lo le caan hmangtu an um lo paoh ahhin sui hla na sa lai mate ka sak lai keimah nih ti le lunglawm te le pan te hin ta he sak ringring an ti le Khrihfabu nih kha an dawt tuk le phaisa te kha an van rawt ve cucun a dawtu pumpak a dawtu tete le group tete le vei tete khan an van i pum khawm le tangka hi ting 20 le ting khat hrawng te an van kan kuat. Cu an kan kuatmi cu atu lio kan khuat caan cun an theih bangin thla ni 29 nak in khan atu tiang ah hin Pathian nih an thinlung a rianṭuanmi khua an ruat le zing le zan ah hin an kan len peng chun ah zan ah mi kan ṭhing lo. Cucu tisa te soh lo kan um thiam hna lo tisa si thaithawh zan riah meh te si zeidang i har a poimi lung tete le zeidang har poimi tete zong kha an si cucun a thi a fah tuk tikah khan kan ti le caw te zong kha cawk kha si le atu hi cu cu hlan cu tute cu kan thei nawn nawk le atu hi aman zong kan pe thlu kho rih hna lo le kan nawn a tlungmi te zong cu motor a hong tlunnak ah khan tingriat te cheu kha kan pek kha a tangmi te nih khan hika i amah bulhnak le simhlawmnak zong hi pakhat a kan nguh kho lo ka fa tuchun zong hi a thlan kha ṭhial a van si ṭhan tikah khan kan lung kha a fak tuk hlah celh kha kan celh lo le cu hi tluk khuatum le zan bang hi zan le khuadei hi tluk fak i thlan kan ṭhial le kan dirhmun cu cawfa te tel hong kan kah piak ko vok nih len thi dih le kan that nga thah ngam si fawn lo Eh, zeikhom siseh law kan thi a fak tuk ai kan ti le atu zong hi te zong cu an kan zalh piak cuahmah le an kan kuatmi te cu motor van kan liam pin cu ting hlei khat le cheu hrawng hrang te khi a van tang le cucu lakphak ti le changreu tete har a poinak ramchung ramleng khuaruat an tete an rat ah dinnak einak le thaithawh zanriah pehtlai he pek le awk ṭhalo mi ah khan Kan hman dah ka fa. Cu hlan i a kan kal ciami oi khatnak ruak vui tiang nak kan i sim hlawmnak hmanh hi a kan nguh deuh lo. Tuchun in a pin lei tu hi cu cuticun ruahchannak le Pathian khuakhannak in khuasa ko ne si kan ti lo cuti kan um ning si ko e ka dawt. Le ti vial cu an sining cu si ko aw. I a donghnak lei ah teh atu a nu zong cu zei kan ti lai lungfahnak ruang zongah tampi a si lai i mah kong a dam lonak kong zongah thlacam piak kan herh cio. I chungkhar lei saherh duhmi, biachim duhmi le lawmbia zong maw hika in ramchung ram lei leng a kan zohtu hi bantuk ngaihchiat lungretheih kan ton lio i a kan hrawmpitu hna sinah maw chim na duhmi zeidah um lai? A donghnak. Aw. Kha nan umnak nan khua ka fa khuazei khi si cu Hakha ti eh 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 ka dawt kha hi tluk tein hin a kan teltum piaktu kan ruah phak lo kan zahnang bantuk hi tluk in Pathian nih vanmi bantuk in kan caang ah an thlah hna le hi ti te hin caan a kan pe i tuzing zong ah nangmah hrimhrim zong hi tluk in bia a kan ruahtu a kan tuaktantu le a kan zohkhenhtu na cungah pakhatnak ah lawmhnak von chim ka duh. Cu khawh cun Hakha kan fa kan nau le dawtu nu le pa u le nau ka fale hna nan dihlak cungah hin Pathian thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Nan lunung in nan chan sa ko seh. Kan innchungkhar cu nan kan dawtnak le nan kan zohkhenhnak hi Pathian dah lo nih cun kanmah nih zeitik hmanh ah kan cham kho hna lo. Chamtu Pathian nih Hezekiah siangpahrang kawl nan hawlnak cia thluachuah za in hrawmh hna sehlaw vawlei thluachuah van thluachuah kan khuazing le kan Pathian pi nih in hrawmh ko hna seh. Nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Dihlak chungkhar aiawh in kan i lawm. Van kan zoh le sang, vawlei kan zoh le pit. Tu dirhmun ah kan innchungkhar cu kan dir le kan sining le kan can an hoi tluk lo le an hoi ngawt lo te cu pheh awk le thuh awk zong ṭha. Kan Pathian theih le kan minung hoi theih an si caah kan sining zak lo tein nan sinah nan ka hal nan kan dawt bantuk tein ka hon in chimhmi hna. Ee, Pathian nih thluachuahnak tampi in pe hna seh kan i lawm tuk. Hmailei nan i uk nan i hruainak nan hruaitu le te tawlreltu zong Pathian nih fimnak Solomon siangpahrang tukin fimnak in chap hna seh law rumnak le ngannak le sunparnak zong in chap ko hna seh. Tuzing ah nan kan zohkhenhmi le nan kan dawt nan kan hramhmi cungah hin kan i lawm taktak. Kan i lawm ti pinah ti te kha ka van ta duh lomi um le cuti khan te na van ka ti ṭhan lai cun a za nan ti le nanmah thu si ko seh aw kan aw. The Chinland Post a kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi online in Nu Sui Hlei Ṭial caah bulhnak bawm kan hal cuahmah lio si. Atu zingka atu kan i chawn cuahmah lio hrim ah hin dollar 1000 leng bul a rak pemi nan um. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A cheukhat cu dollar 200, dollar 200 leng tiang hmanh a pemi kan um tikah hin nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran. I chungkhar lei in an tuarnak hi a fak hringhran. Cu lawng si lo kanmah i Lai nunphung Laimi cu thi le lo hi aa faksak taktakmi kan si i tu bantuk ah kanmah ti hmanh in i tawlrel khawh loin hi bantuk thil kan ton tikah hin aho paoh kan lung a fak cio. I natin atu a pu le a pu kap te zong siseh chung le khat kan chawnh tikah ramchung ramleng nih kan ṭanpi hna hna thawngin cozah zong nih an lau ve i tu bantukin Thantlang Thlammual ah ruak i fim, van fim ṭhannak kha an tawlrelpi mi hna si ti zong kha an chim tikah hi bantuk thi lonak kan tonmi hi Covid lio a si ko nain thil dang bantuk si loin khuaruahhar deuh thil a si tikah hin tutan kan catialnak zong in siseh kan comment nak pawl zoh tikah khin tampi hmuh khawhmi si. I Sui Hlei Cia kong atu bul peknak kong he pehtlai in tlawmpal sawm kan duhmi hna kha si i a tang i Komi fan link kan chiahmi ah khan van hme in ma khan bulnak pek khawh si timi kha keimah lei in van chim bu in tu zingka Kawlram lei in zingka kan caan biaruahnak hi kan van ngol i tu zan lei zong ah Thantlang i Sipin chairman simi Pu Ram Khar he thil sining kong kha biaruahnak biahalnak zong kha kan rak ngei ṭhan lai ti zong kha hika lei van chim ka duh. Nan zapi cungah kaa lawm.